Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag no oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a ben at tagakagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti OFW dita Kuwait, Isuda Zeni, Rose, Jackie T, Jackie C, kan Mary Jane from Juliet, Christina Balyao Tikilayon Balantoy Balbalan from Ann Uday. Happy birthday Vilma Villanueva Manangan from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Princess Miko Ronnie, Rogel Cornejo, Kenrick Cornejo, Jofren, Fraylin, Rick and Edna Cornejo, Kastamat Damari Vic, Bong Astuto, Sabel, Erling, Inang Bibi, Amang Ingo, Rowena ken Kenren Buban, Tikulit Lalo Cagayan, from Margie Ramos Cornejo, ti Kuwait. Makablaawan pa da June Cabradilla, Bening, Nailon, Joseph ken Jason Cabato, ken Cabato family from Liza Cabato. Tolosa family ti Manzante Magsingal, Ilocos. Saad ken Tabisola family ti Rojas Isabela from Lin Tolosa. Happy birthday Mami Rona Akang, ken shout out kada Mamang Zen ken Mama Mitch ti Hong Kong from Zaimon ti Cagayan. Galaw Rapisora family from Rex Rapisora. Alonso Maliaga Cantanyesa family, the Esther Maliaga Domingo and family from Cuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman Apari West, Cagayan Valley. Makablaawan pa iti Bacani family from Jenny, Rumbawa Ambatali family,
Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie. Malana family ti Eva Kalanasan Apayao from Sing Asuncion. Apong Carmelita Rico ti Hong Kong from Jocelyn Castro. Joshua ken Riz Axel Lopez from Francis Lopez Taraki. Makablaawan pa da Pastor Nelson Dante kan happy birthday Michael Agub kan Bosnards Orpilla from June Cas Orpilla. Intay nga rodon ituloy basaan ti surat ni Ben. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamoten dagiti naayat amang tartarabay iti programa yu. Ilangad naklaangan manang itinagan a Ben at taga Cagayan. May sak a driver ti jeep nga agpaspasada dito'y lugar mi. Tunggal adak iti terminal a nakapila nga agururay iti pasahero, daytoy a drama ti inak dengdenggen. Isu ti agserserbi aliwliwak, tunggal nawaya ken ururayak ti batangko nga agkarga iti pasahero. Nangagakmeten dagiti agduduma apadas ti biag nga ingkay idram-drama. Iso na panunot ko mat nga impatulod ti pakasaritaak, barang makaibati ti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay ko mamanang tamay samet kadagiti surat a mapili yung nga ikanbiag babaan daytoy programa yo. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanatinang, gumatangak man iti nalami sa danumyo. Ay, wan, mabiit laang, Ben. Ay, permi nga minti dagaang di panawon nana. Kanayo na mawaw da tao. Antoy nay. Um, Ay, talaga masapol nga uminom iti ado-adanom tunggal kastoy anadaga ang tipanawon. Nangruna ka na kayo a driver, taag malmalum kayo nga agpaspasada di takalsada. wan nga rod nanatinang. Ay, wan gayam, Ben. Naglaw mo ka DJ ubing alalaki. Asinaw nana. Diyay nakaiday ti deja atidog atogaw? Wan, duwa nga aldawon na makitkitak day nga ubing dita. Pasaray madanon ko nakaturog pay laeng no umayak manglukat iti pwestok. Kasta ka day. Ni, akin anak nga tanga iti day nga ubing nana. Ay, jakman amaw. Idi kalmahan, pinapanaw da dita. Tapagarupan da siguro nga agtatakaw. Ngam idi sumipngat, nagsublimot lang dita. Kaasimat nga raday nga ubing Ang mga nanya ti mapasamak kan kuana no dalaang dita. Ay saan mo napakibibyangan tamang ano pakawala da ita ti sindikato. Kasladyak mat makonsensya kitaan latan dita nana. Kaasimat. Ang mga numasapol na matitulong. Ay, sige Sikati makaamaw, Ben. Balong, agring ka. Oo, di ka agbutang. Sa anak a pulis. Kan saan kang alain? Apay ka di, tata. Ang mga numabisin ka. Ada tinapay dito kandanom nga imat ko. Antoy, alain mo. Agyaman ak tata. Manungal dawon nga da ka dito'y paradaan ni. Apay dito'y kamat maturong. Awan ka dito'y pagawidam. Ayan da tatang kananang mo. Awan tata. Anya? Sa dinuwar ti pagturturugan mi terabi Dito lang tugawan. Uno saan, itilikodan ti jeep no awanan ti tao. Anya tinagan mo? Nico, tata. Syakmat ni Ben. Agpaspasada kiti jeep. Ado ka dagiti kakadwak ti nakadlaw, ama nung aldaw ka no na makitkita da ka diti paradaan.
Tinasaya at ibusumpay dita tinapay nga intad ko. Amok ang mabisbisin kan. Ituloy tata agsarita apaman na malpas ka amangan. Itatanalpas ka na nangan. No, okay lang kan ka. Mabalin ka din nga istorya am kanyak no apay nga adda ka diti para daan ti Jeep. Awan nga minan ti pagawidak, tata. Hanggang kasano ang napasamak da ita. Ay ang dagiti dadakkel mo. Natakayan ni tatang ko. Na-aksidente, idintulod na kiti pagadalan mi. Ninanang kumat. Kunada simurot ka na iti sa bala lalaki. Ha? Awan ka diti sa bali a kabagyam ang mabalin mo a pagyanan? Agigyanak iti tayan dantik. Ngam, inkuyog na kiti da ito a lugar. Kunanasobyan na kanong aging kay katawan matan. No kasta. Manipo di dimbati na ka ni Antim dito'y paradaan. Saanin apulusan nagsubli? Saanan, tata? Aging kay or urayak ngam awan matan. Manutitawan mon? Sa nga pulo, tata. Agasam ay. Nakaubingan ka pa ilangam kabailamon ti kastoy a sitwasyon mo? Awan mo ti maramidak. Amo ka din akong sublian pa'y nantik. Basta sana klaki da malamin ni tirabi, okay kanya kon. Ngam saan kung makastoy ti mapaspasamak kan ka? Ubing ka unay. Karbangam ti maipatag kan mataripato. Ngam, awan mo ti mayata mga rami diti kasta. Ta ultimo ni antik. Isa siguro ngayon bati na kun diti paradaan. Tadinak may patag. Inyaw awan na kon. Di ka madanagan. Siyak ti makaamukin ka manipod ita, Nico. Dahito iti pagnanayadak Nico. Agmay sa akon ditoy. Ha? Awan ka duwayo dito'y tata? Sa dinutayan ti pamilyayo. Baruak pay. Adamot iti sa bali a probinsya dagiti kakabsat ko. Taadan kanya-kanya pamilyada. Isong agmay sa akon niya agbibiyag. Kasta ka di, tata? Kaya't mo ka di nga agnaid kan ditoy? Ha? Agpaiso? Agnaid akong dito'y balay mo? Ngam, nakababain mo, tata. Awan ti rumbang nga pagbainam. May mayatan dito a pagturugam. Tapno saan kakakaasi a malamlam miisan iti paradaan. Adda ka di ikaman niyo, tata. Mabalin ako na maturog dito'y datar. Ay, saan umanay tamot iti pagitida ka kama. Ijayin ti pagturugam. Agyamanak, tata. Wan gayam. Amo kasan nga umdas ti intad ko kan kay tay atinapay. Adamakan dita. Agyamanak manan, tata. Naimbaglangan ta nakita da kiti paradaan. Dituyak ka tinyag na aging katinggana. Wen Nico. Manipod ita. Agnaid kan dito'y balay ko. Sigun iti naamwak man ng Emmy, manunga aldawan ang makitkita da ni Nico iti paradaan ti jeep a pagpaspasadaak.
Kastamat laang tinaibaga kanyak ni Nana Tinang maipapankan kwa na. Diyak amuno niya ti simrak iti panunot ko manang, takala at latan a kinasaritak ti ubing. Idi damo, medyo adabutang na kanyak. Impagarup na siguro at tiliwak wano papanawak iti paradaan. Di tangarod ana amuak nga imbati mat gayam ti panginaan na kat saan nan asinublian apulos. Inawis ko nga rod iti balay ko nga uray adda pa nagdwadwak, ta saan mat ama ilimad, nga adda dagiti ubing nga us-usaran laeng dagiti sindikato. Kasta unay aragsak na idi pinagnaed kon iti balay ko manang, ngem adda patigmaan kanyak ni Nana Tinang, gapo iti inaramid ko. Ben, mabit man laang. Mabalin ka kadi akasarita, Barok. Wala nana. Ada ka di parikot? Jay ubeng ang nakitam diti paradaan. Agpaiso ka day nga iti balay mo nga agnanaad. Wala na. Kaasimat namin di ubing nga awan ti pagnaidan na. Amom ka di adelikado ti inaramid mo, Ben. Ha? Di mo amo no naggapanday jay nga ubeng. Ang mga no tarakan mo ti sindikato. Ang mga no agpagad ka no bilang. Wano saan mapasubo ka. Maawatan kayo nana. Katagyaman na kiti patigmaan nyo. Ngam jakmut kabailan abay-bay anlatan di ubing. Ay, nakasingsingpat ka, Ben. Ngam laglagi pa ati kinasingpat. No maminsan kat iso ti pakaisagmakan. Kaya't ko siguro ti kasta. Ngam ti baybay ak tubing nga agkalkal la utang Nana Tinang. Kataan niya nga ron ti planom iti ubeng. Kinapudno na. Jak pa amo nana. Ngam maginggat ka ba alak apakanen. Kan pag naidan iti balay ko. Aramidag. Awan asawam, awan pamilyam. Nakasagana ka kaday amadaan iti responsibilidad. Saan mat siguro ang masapul akadaram lang tagbalin na kapamilyam, nana? Ay, makaamo ka, Barok. Basta ganad ka. Day talaang ti maibalakad ko kan ka. Wan, nana. Di kay agdanag. Kat agyaman ak unay kada kayo. Naimbagag sa payo, Tata Mario. Sikamat gayam, Ben. Naimbagmanta nakapasyal ka dito yung balay. Ano ti kagaram aya, paraw? Amok nagtrab-trabaho iti ahen sa ti gobyerno ta anak yo. Kita da kumayuman ko kun kuha na, Tata. Ay na, nakapanawon. Ana pa nagtrabaho di anak ko, Barok. May papanitian niya ayat yuman mo kan kuana. May papaniti ubing nakita ka di paradaan. Awan namin pamilyanan. Kahit awan ti pagawidan na, Tata. Isong ayin kuyog kun ay di balay ko. Kastaya. Ti importante katartaripatwam ti obeng. Kan pinagnaid mon iti balayaw. Disno daw nga inalam ijay. Kaya't ko kumatagpatulong iti anak yo. Kaya't ko ama ornos ti biyag ti ubing. Iso masapul ayuman ko iti ahensya pagpapaayan na. Magpaisumot na ita nga imbaga, Ben. May mayatan aligal ti amin tapno saan ka madaksan. Si kalangarudan ti timbulaw, amang ano si kapay ti madaksan gapo iti panangaklulom iti ubeng. Wan nga rod, Tata. Iso kaya't ko taagdamag iti anak yo. Noon niya ti kasayatan na maaramid. Jakmatan kaya tamaya dayupay kanyak day nga ubing, Tata.
Ang mga nagbalinto ang nakarkaro ang nakakaasi no sabali ti pagtungpalan na. Mayat na itaan na panunot mo, Barok. Mayam ta ibagak iti anak ka. Tabarang matulungan na ka. No, ani at kasayatan nga ramidam, may papan iti tinulungam nga ubeng. Tatay Ben, nakaluto akon. Nakaluto kan? Ni, anyang itinlutom niko? Nagluto kiti itlog, tatay. Dito nga mintian mo kalutuan. Isungay tayo nakita nga tayo itlog iti kusina. Inluto kun Nalaing kamot nga magluto. Wan tatay, amangan namin lumabisin kayo na sumangpot. Iso nagluto akon. At dapat mo tinabati ngayon na puitay bigat. Agita sarak ka din. Madamdamak to na mga niko. Adang amin pampanunutek. May papan ka diti trabaho yo, tatay? Saan? May papanday tuykan ka. Ha? May papan kanyak? Wen. Adang amin agpapay iti gobyerno nga umay ditoy. Tanaamwanda nga adda ubing agnanagid ita dito'y balay ko. Amangan no may sakadag ito yung aldaw kat umayda ka sa rungkaran dito'y. Jaketi pumanaw dito'y, Tatay Ben. Jaketi may sina kada kayo. Oray siyakmat niko. Napatagkan kanyak. No kasano taayat mo asaan na maisina kanyak. Kasta akmatlaan. Ngam awanan ti maaramidan ta. Nanyaman ti ibaga. Ti pan nakabagi ti gobyerno may papaniti sitwasyon mo. Apay, tatay. Dakas ka ditagbalin na naragsak iti balay ti tao asaan matakapkapin ano? Saan adakas dayta niko? Ngam itilintag at ati kasapulan na proseso. Kat dayta ti jak napakadaan. Tatay, mabalin ka din ngay lamang daklangan. Sana mabalin niko. Tati kayat ko, agbalin matlang aligal ti panagnaid mo diti balay. Kahit ka panagnaid ka niti amin na tao, akabailan ka ataripatuan. Di agdalan iti legal a proseso. Basta wala niya ti mapaspasamak, tatay. Da kayo latan timbilang kong amak. Saan kayo mabalin na malipatan? Kat imbilang kamutin nga anak ko nga ora niya pa'y ti mapaspasamak. Tandaanam dayta, Nico. Da kayo ni Mang Ben? Siya nga rod, ma'am. Taga DSWD kami. Nakaumay kami para iti ubing nga da kayo. Ma'am, anya ka diti masapol nga ramidak. Masapol nga alaan mi pailaang ti ubing iti puderyo. Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Tapno sana mayadayo kanyak ti ubing, ma'am. Kinapudno na, Mang Ben. Aging gay ti awan ti legal a papelyo. Awan ti karbangan nyo iti ubing. No, bilang rugi ako nga iproseso ngay, ma'am. Jay adoption o no guardianship. Oray anya legal a proseso. Mabalin mat, nga masapul a masurot ti umno a proseso. Isurot may pailaang ni Nico, tapno maipan iti temporaryo a pagtaangan na. Ma'am, amuyo, edi pa'y kalman nga agsangsangit yung ubing. Edi imbagak nga umayo alaen. Talaga adi na kaya timaya dayo kanyak. Amuyo, Mang Ben, saan kumat nga ibagbaga dakas kayo a tao. Kinapudno na, dayawan kayo, gapo iti inaramid yu ti ubing. Ngam, masapul a masigurado mi, anatalgad ti ubing. Ken, legal ti amin.
No talaga napatag kada kayo ti ubing, aramidan nyo harod ti umno a proseso. Awan ma'am, aramidag ti amin. Ure pa'y kasano karigat kan kabayag. Diyak kahit apagarupan ni Nico nga inabandon akon. Sige Mang Ben, tulungan da kayo ti amin nakabaalan mi. Kat no agpaiso day ta nga intensyon nyo, masigurado mi ang maisubli iti sidong yo ti ubing. Iti dayta apan nakisarita kanya, ti pan nakabagi ti ahensya ti gobyerno manang Emmy, inlawlawag na ti amin maipapan iti sitwasyon ni Nico. Inkagumaak ti nakisarita ano mabalin ko ma, uray no agtali na adlatan ni Nico iti poder ko, kabayatan ang maipros-proseso ti amin, agingga iti agbalinan aligal ti amin. Isunalaeng ta saan ang mabalin manang. Ngamga po taman nakaawat ti imay nakisarita kanyak, nang ted iti pawayway, tapno agtali na adpaylaang ni Nico iti poder ko. Ngam idinaungputan ti pawayway, ad-addan ang nagbalin ang nakaladladingit ti amin. Tatay Ben, talaga ka tingalaan dakon? Uwan anak. Alaan da ka pa lang dagiti pan nakabagi ti ahensya ti gobyerno. Kunaknag na nayon ako ni tisitong yu tatay. Jakmat kahit akasto ti pagbanagan ti amin, Nico. Nga masapol ang masurot, nanya ti rumbang. Para matlang iti pagsayatam. Basol ko ka di daytoy tatay Ben. Saan, Nico? Awan ti basol mo. No, adaman makuna nagbasol. Siyak dayta. Tadyak inornos adagos ta amin. Kano anya dagiti rumbang kan legal a proseso iti panagnaed mon iti danak. Sa dino nga iti pangipananda kanyak. Iti lugar a natalgad ka. Ngam temporaryo lang dayta. Kasano kayo nga ruden? Tiag may sa kayo manandito'y balayo. Dinak paglanagan anak. Sana bale. Tarugyak nga ornusan ti amin. Dagiti legal a proseso a kasapulan, tapno makasubli kang matlaang dito'y balay iti kabiitan ng panawan. Agpaiso tatay, oray sa di na ti pangipananda kanyak, da kayo lat tatagbaling ni amak? Wen, kat si kalatamat anak ko. Awan tanyaman na papel ang makaartap iti panagkadwata, Nico. Ikariyo nga ron nga ramidan niyo ti amin, tap na makasubli akmat lang dito'y tatay. Wen anak, ikarik dayta. Kumusta ngay Ben? Kumusta ni Nico? Adan iti sidong ta ahensya ti gobyerno nanatinang. Anya, nagbiit mo tan. Kat kumusta ka ngay mo't itataawanan ni Nico iti danam? Kastoy nana, malmalday. Kaya rigak tinatukulan iti may sa apayak. Amo ka napatagan kan ni Nico, Ben.
Pudno day tananatinang. Isong aramidak ti amin aligal a proseso, tapno agsubli kanyak ni Nico. Kaya't ko aligal nga ampunak ni Nico. Agpaiso, sigurado ka iti dayta a desisyon mo, Ben? Wala na. Saan ko lang nga basta tinulungan ni Nico? Impatag kon, akas lapudpud nung anak ko. Narigat sabot ti proseso, Ben. Ada interview, home visits, kanda dumapay. Oray ka sa no karigat pa day tanana, sana ka sumuko. Di importante, iti udi nakat makadinak mo't lang ni Nico. Basta para kan kuha na, lumabanak. Takdarak ti panagbalin kun nga ama kan kuha na. Kumusta nga, Ben? Agpa-schedule akong para iti legal adoption ni Nico, tata. Talaga seryoso ka na? Wan, tata Mario. Saan na basta sila ang timarikrik para kan kuha na. No di kat pamatagan ti may sa apudpud nung ama. Sagay tatulungan da ka, Ben. Amamu da ka unay. Kat nukas pangari ka na dagdamag maipapankan ka, di ka agdanag tadakamen ti makaamo iti amin. Agi aman tata Mario. Kunak nagmaymay sa akla nga lumaban para kan kuha na. Saan kang agmaymay sa, Ben? Ano kami ang nakaimatang iti inaramid mo para kaninikaw? Isa ang maikari ka nga agbalin nga amana. Tinaduma na ganda, basta panawan dalatan ti anak na. Ang musika, oray di mo kadara, imbilang mo akapamilyam de ubeng. Saan lang kami nababain iti dara ti pangibasaran iti panagbalin anasayat anaganak. No dikat iti pamatag nga agtawd iti puso tayo. Kat day tatadakan ka, Ben. Puso ti may nga ama. Isungay bagamlaan noon niya ti maitulong may. Sidadaan kami ti anak ko, amang tulong kan ka. Agyaman unay kada kayo, tata. Para ka ni Nico, aramidak ti amin akabalak. Nico. Ha? Tatay Ben? Kumusta kan ditoy? Nasayat na tatay? Naragsakak? Naragragsak kita ta nakita kayo manan? Amom ka din apay nga dak ditoy. Umay ta kung sukunan, tatay? Nalablabos pa ngam iti dayta anak. Nalpas ko nga im proseso ti amin. Tapno legal nga ampunan ka. Ha? Legalin ti amin anak ko. Agpay sa tatay? Kaya tasawan dayta? Putput nun nga anak dak? Un anak. Ket awanan ti mamagsina pa'y kadata. Agyaman tatay Ben, patpat ng kaunay-unay. Si katurong nga pagyamanak, Nico. Gaputa si katinang isuro kanyak, no kasanot agbalin nga ama.
No kasano ti mangipatag kas may sa apudpud no nga ama. Manipod ita, agkadwatan na kanayon tatay. Wen anak, manipod ita. Agkaduatan itirigat man wano ginawa. Patpatgan ka unay, Nico, anak ko. Medyo napaot, nakiro kan nagastos tinagbalin a proseso manang Emmy. Nga mamati ak anakam tinamarso ti amin, iso ang nagbaligi ak. Kan syempre, gapumutan iti tulong ti anak ni Tata Mario, nga agpapaay iti ahensya ti gobyerno. Iso ang iprosesok ti amin nakasapulan, tapno agbalinan aligal nga anak ko ti ubing at tinulungak. Kinapudno naman ng sakbay anadlaw ko idi ti maipapan ken ni Nico iti paradaan mi, awan ti umno a direksyon ti biag ko, tabaruak ket nga rod. Ngem idi nakaden nakon ti ubing, di ta na sursurok ti agbalin nga ad-ad dapay a responsable. Itamanang dandanin agturpos iti sekundarya ni Nico, iso nga agdob-doble kayo dak nga agpasada, tapno mapagadal ken mapagturpos ko iti kolehiyo. Kanayon adilawendak dagiti makamamo kanyak, tanagbaakak kanon gapo iti panangasikasok iti inampun ko. Ngem ti saan da nga ammo, amangan no iti mabiit, addan tumeten ti ibilang ni Nico nga inana. Agyaman ak unay manang Emmy, to'y pagayam mo, Ben. Pagayam a Ben, dayawan ka. Bilibak met iti panirigam iti biag, asaan laeng akadara ti makuna a pamilya. Takinapudno na, amin tayo a pinarswa ti Diyos, may maysa tayo a pamilya. Tuin salaysay mo kat maysa a pakasaritaan, anam na maag a pakapidutan iti nabalitokan nga adal, tapno masinunuo ti pudpudno, akay papanan ti balikas a pamilya. Iso asapay lakuma, tanaagsaw day ta dagiti ipatpatag tayo adumdumnag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabi